Manipuri Wari Pambi channel na tabiriba pumnamakpu amuhan na taram nokchari Ngasimuk myamgi ngayhak pothananabagidmk anouba horror story amakak puduna lakchri horror story sigi maming Huranba hariba horror story sigi writer na L.Korounganba hujik taminarasi horror story Huranba Sudir magi ponabham lamdam khunggang adubudi matam khudimagta ningsingduna talai angang oiringaidagi khunggangi punsida saurkiba mahaki nungairaba wari kaya adubu sahi taranithoi tangairiba masanupada tattana libi masanupanasu khungangda laihoriba mahaki mabukki manakta chatlusi haiduna mapada ngrang taklammi mapanasu mahaki poknapam lamdam khunggang aduda amtang satninglakpa kuire adubu magi nupina yamna kanna thingbadagi ngasi phauba satludri mapanggal solaba mama adubu matomta khunggangi yum aduda thamlamlaga mahakna saharda laikhibase ulladugi haige haiba minadi sudhir se thabak ama taukhibadagi saharda laikhibadagi apokpi mama phauba na yengbirakidre haina miyamnadi ngangnari basing ado sudhir khangi mama adusu ahal matam moisilaklaga matomta khunggangi yum maduda yumdong pok oina leibado nungaite mafam asida punna leiminarage nasana maupsingna seba phangjarage haiduna sudhirna mama da kanna haikrabani adubu mama aduna mahakti khunggangi punsi ado thadokpa ngamloi Sudhirgi mapa mahakki mapuroibana thambiramba ingkholado thadoktuna saharda leiba ngamloi haina hektamak sanana laikhibadagi Sudhirsu upai leitana mamabu thadoklamduna mahakki thabakkidamak saharda laikhibani adubu handakti mahakki masanupa aduna kanna hektamak ningai tauduna khunggangda satnanaba mahakki mabok aduga unarunanaba yamna kanna taksilaklammi masagi ningaida khangba ngamdraba Sudhir amadi magi nupina masabu puduna khunggangda satpa haina leple Sudhirna mahakki nupi amadi masanupa rohen puduna khunggangda laklammi makoigi karaduda khunggangda lakpa matamda leiramliba khunggangi saktam ado paniyamnadi honglamle Sudhirna pumnamakto ubada pungning nungsiba phaurammi piklingaigi khunggangi punsida sauminarakpa marup mapang kaya amadi sanaminarakpa kaya adubu ningsinglaklammi mabukningda nungaiba amadi langtaknaba phaurammi masanupa roihensu ado mangai khunggangda mabukka unarurani khanbada yamna nungaijarammi mahakna kar manungdagi mungselda khunggangi leiriba labuk lamhang singpat kayado mamit kuptaba makai yengjarami mabukningda yamna nungaijarami adubu mahakki mama adudi silado suptoktuna tumin khunggang aduda lakpada ihai hainingdaba ama hauri Sudhirna karado thauna lakpana makoigi yum yaugadauba azikta ngaisilakle matamado numidang wairamgi usek waya kayana mayum maikai pangnarakpa numina tamna singjagi marumda leitharakpa matamni matamaduda rohena mahakki karadugi thongnaugi mingseldagi yengthokkibada laubuk mataida leiba amanba guha amagi manakta nupi masa khara sanaribado urammi mahak yamna langtaknarami sanaba aduda mahaksu yauninglammi mahakna mabukningda khalli babaga mamagasu buboki manakta matam khara leiraga mahak singyagi labuk lamahang aduda masung mamanabi kayaga senchongduna sanajaraga mafam aduda mahakki mabuki manakta matam khara laikisi haige haibase mabukningda khanjarami makhoi yum yauraduna sanglakpada matam sangna unakhidraba masanupa mamau amadi
masuna sanglakpaduda Sudhirgi mama ahal oirabido parap senthoraktuna makoibu taram-taramna oklami aduga mamitagi mapita aduna masanupabu konbirami mamang nupibusu taramna oklami aduga mahakki masu adubusu konbiduna hanna supirami ahingado Sudhirga mahakki nupigadi nungaina tungkun tankre masunupa rohenga mabokadi haujiksu nungaina masumabel hungangi oiba punsiwari kaya wari sanaduna laiminari masunupana hanglakpa wahang kaya gi paukum mabokna amata sithadana paukum pinaba honari madamaduda mabok aduna masu isu yamna waram lagani saradagi lakpada tumna naba tawro potharo haiduna tumna naba tawrami mabo adudi tumthakre rohendi haujiksu khungangi mahakna lakpada kargi thongnaudagi ukiba labuk lamhang kaya aduga lamhangda labukki mallaba guha amagi manakta sanahauba nupi masasing kaya adubu ningsinglakhi rohena hayeng nongalabadi makoi singa punna labuk lamhang aduda mahak susatuna sanaruge haiba wakhallado haujiksu adum khanduna lairi rohena yeng thokkibada makoigi thongnaugi mingsel adudagi mapaldagi thabalgi mangana manungda tapna phaujilakliba adubusu urami matam adumaktada ikhang khanghaudana thongnau mapandagi nupi masa amana rohen haina kaurakki rohen mitna khangsingsingki rohen haina kaurakpada mahak phuk haugatli aduga tapna thongnau manak aduda sangsinduna thongnau ado hangdoi mapanda habal mangal aduda mahaka sauba manaba nupi masa amana makutta laidi ama pairaga mahakku kauduna lerambado urami rohena tapna thong hangdoktuna kanamata khanghandana mapanda thoraklami nupi masa aduna hairaklami rohen haujikne thabal mangal asida aikoigi hungangi maru mapang nupi masa nupa masa mayam amane guha manakta sanahawe ado nang susalusi hairami rohena as adudi yam nungaini thabal manganda sanabadudi adudi ai mamaga papagada amta hairam khige hairakpada nupi masa aduna hairunu dine yarkloye makoi dine yagandabane yam thuna laksilao hairaduna nupi masa aduna rohengi makut pairaduna singduna pukhirami rohensu khangningba langtakna bamaga loinana mamanabu sing aduga thabal mangal aduda sananingbagi wakhalda laklami lambida lakpada nupi masa aduna rohenda nangdi saharda saurakpanina hungangi labuk lamhangda sanabagi nungaibado kadisu khanglamloi aikoi mayam sanabado nangsu yauhanbige hairaduna adum pukhirami ahangba labuk adugi mataida leiba amanba guha adugi manak tamna lakminarami guha ado manak naksilaklabada rohena kadaino imanabi mayam hairibadubo kanamata sulaiba udena sidi hairakpada ai kauthoklukhige hairamlaga nupi masa ado guha adugi mathakta kakhalaga ising aduda jam launa chongthakirami rohen ibana masa ado thak nilaklami adudagi guha manung adudagi nupi masa mayam ama mathang thoraklami guha aduda kakhalaklaga sanarasi hauraklami rohen kibada loide guha manungdagi thorakliba nupi masa sing aduna sanaribadusu makong amata laibak thengde makoi loina ahangbada pairaduna sanarami adudagidi mahakku kauthokku lakpa nupi masa do amuk thoraklami mahakki amthiraba sakamado ubada rohen pakhatman khibana kanna lauraklami khanghaudana mahak gyan mangduna laimaida takhirami nupi masa adugi atama aduna rohengi hakchangda chongsinkre adudagi rohen tapna hogalakle aduga mayum tamna amuk laklami mayumda tapna sanglaklaga mahakki mabok adubu
tapna haudoklami. Bubok, bubok, mapanda ngahakta thokminarusi, mapanda ngahakta thokminarusi. Haina haurabada mabok adusu yaraduna mapanda thoraklami. Habal mangal aduda masu aduna mabokku asoi phaubadang chanminarusi haibada hoi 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 haiduna mabokna su yare makoi ani tapna tapna lakminarami. Masu maben haunaraduna ahing aduda thong hangdokuna thokhibagi makhol ado Sudhirgi nupina tarami. Khudakta mahakna mahakki nupa Sudhirbu haudokuna makoina thokhriba maikai adomda tanaraklami. Ahangba labok aduda masu maben adum lakminarami. Maboknadi halasi hairabasu rohena mabok adugi makut aduda singladuna abok asai phaudang saminarusi sai phaudang saminarusi haiduna makulado singladuna oraklami. Ngasi nong matang sahardagi lakpa masunupa adugi maning thungjananaba mahak nungai khiroidara haibagi wakhalda mabok adusu yaningdana masunupa aduna haibado khara lakminaduna mallaba guha adugi manak yausinminaraklami. Makoigi tungda Sudhir amadi magi nupisu tanaraklami. Kuha managado yaurabada nupi masa mayamama yau lang aduna centhong naraklami. Mabokado kimanmana loire masunupa adubu puduna mayumda muk halasi haina kanna tangnaraklami. Madamaduda masunupa aduna tamthiraba sakka mama onthoraklami. Aduga songshinduna mabok adugi makhauri saphairami. Mabok ado upai leitana makhong ado bidring kauraduna ahing adumaktada thawai tharedo. Machanupa rohena tauribu matau ado ubada mama amadi mapa Sudhirdi ngakpada hamthengkhre. Adudagi rohena maboki asiba hakchang ado guha manung aduda hajakhirami. Aduga pak nupi masa amagi khonjelda nolaklami. Asumnasu lauraklami. Haujikti Huranbagi thawai lauredo hunggang ngasida nupi na hana poklabadi nupi masa adubu hatpagi sanabi adugi yokta laman kumledo kanna nolaklami. Duga asumna makhataraklami. Aisu yung masigi masanupi oina poklakhibani adubu masanupi na hana popayadaba yung masigi hanubi asina aibu loon na huranduna amanba guha asida thajaduna aigi thawai lawbikhibani. Aduga mahakna Huranba na hukhre haiduna munamagna minamkhibani. Huranba do ngasidi thangledana ngasidi Huranba dugi mayokta laman khumledo. Nupi masana hana pokpa imong aduda nupi masado hatokadabani haibugi wakhal chenba pugding makki mafamda laman khumkhigani aina ahing aduda hauna nolaklami. Adudagi rohengi haksangda sangamba thawai ado tapna thokhirami. Aduga guha manung aduda sangsinkhre. Rohengi haksang adusu leimaida aithakre. Mapa Sudhir amadi mamaga koinina sensinduna masanupabu pamladuna mayum tana parap puraklami. Makoina hanggang aduda lairakpa matamda ahanba hangjaba masanupi ado mapam marang khangdana mangki. Mabok aduna Huranba na hukhibani haina paukumki. Matam adudagi Sudhirgi nupina makoigi hanggang aduda nauna yum panminarakpa matay manaw anigi ahanba hangjaba masado nupi oirabadi imong aduna nakitaway na tawbiba hatokpiba amadi thina ngangna bagi sanabi adubo pamdaduna Sudhirgi nupi aduna makoigi ahanba hangjaba masanupi ado mapam maram khangdana mangkhiba adudagi hauna khunggang aduda amuk hanna satsi haibado yarakhidabani. Nongalabada Sudhirna mahakki apokpi mama adubo mallaba kuha adudagi khunggang adugi pradhan amadi atoppa miyoi kharaga satuna laukhatminarure. Aduga aroibu mathau mangam pangthokminare. Masanupa adubusu amaiba makauduna fazana yenghalle.
Madugi matungda mahakki hanagi amanba yum ado khul adugi pradhanda khul adugi yaifhanabagidamak kathoklamlaga makhoi punchi chuppagi oina saharda amuk lakhi. You must